Assalamu alaikum. UDP Sadio Camara 4. Ŋa ali kontoŋ. Ali too la, aniŋ ali kontoŋ la, aniŋ ali baadiŋ la Big Joe. Meŋ ka kaccaale waati niŋ waati. Mostly n ka update ke somandaa le, bari bii saabu m be busy la domandiŋ. Bari n naata le doroŋ ka ali tentu, ka ali jayi, forumoo diyaamulaalu niŋ lamoyirilaalu, ŋa ali bee kontoŋ, Gambia diŋo bee, daa wo daandi m be a bee kontoŋ na. UDP ka baŋ, meŋ maŋ ke UDP ka ti baŋ, m be a bee kontoŋ na. Bii n na kaccaa be tiliŋ na daameŋ maafaŋ na. Maybe m be fanna jamaa le maa la, bari bituŋ n na meŋ diyaamoo be taa la daameŋ na faŋ, faŋ, faŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko, n baadiŋ UDP nkoolu, m be diyaamu kaŋ atelu le. N alifaalu, ŋa a loŋ ne i be kuu kundiŋ ke la, i ye a loŋ ne i ka meŋ ke. Wo le ɲiŋ alifaalu la kuwo diyaa moo jamaa ye, moolu ka bula i nooma, kaatu tooɲaa moolu le mu i ti, tooɲantuŋolu le mu i ti. I nene buka nakaroo faasaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ a tara nakaroo dammaŋ dammaŋ naa le mu nuŋ, diyaŋ be a tara nuŋ, Barrow ye i bula a la jaloo kono, a ye i la legacy taa ka a tiɲaa i buloo kono. Bari i maŋ soŋ wo la ko legacy meŋ be i bulu ɲiŋ bankoo kaŋ, i te soŋ na a la. Ka taa meŋ ke i la foloo, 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 i ye a muta itelu niŋ Barrow bee mu kiliŋ ne ti. Wo le ye a ke naati 2016, biriŋ i ye bankoo taa, i sonta, i ye palaasoolu taa, i niŋ Barrow ye dookuwo ke. Bari wo bee naata labaŋ ɲaadii le? Wo le mu ɲiŋ ti ko, i naata problemoo bee sika yaa, bankoo la taabaliyaa, i naata problemoo bee sika yaa dii UDP le la. I ye a laa UDP kaŋ. Bee be wo kalama le jaŋ to bankoo kaŋ. Woto niŋ kuwo meŋ be wo ɲaama, bii niŋ n naata a moyi ko, NPP nkoolu ko, itelu lafita le i niŋ political partyolu ye dialogue. Bii niŋ n naata newsolu moyi, ŋa i je newspapersolu to nataaloolu, political partyolu, i ko itelu lafita le i niŋ Gambianolu ye, UDP nkoolu niŋ political partyolu meŋ be bankoo kaŋ, i niŋ i ye dialogue, i ye ke kiliŋ ti ka bankoo dookuu. NPP nkoolu ye wo le funtindi m be biyo meŋ to bii. Bankoo tiɲaariŋ koolaa. Bankoo la sayi koomoo, a maŋ fo ali kooma. Ali ye bankoo sayi kooma. Ali maŋ bankoo samba noo. Ali ye a loŋ ne ko ɲaataa le silaŋ, siitaa le silaŋ to fo silaŋ maŋ tu feŋ ne silaŋ doroŋ. Bankoo tiɲaata ali buloo kono le. Ali lafita political partyolu kafu la ɲoo ma, puru atelu niŋ wolu ye ke kiliŋ ti. Saayiŋ tookuuyaa ye laa political partyolu bee kaŋ saayiŋ. NPP nkoolu be lafiriŋ wo le la. M maŋ a loŋ fo ali ka NPP nkoolu la strategy jiibee. Ɲiŋ device meŋ bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ kuwo meŋ bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ NPP le ɲiŋ bee naata ɲiŋ bankoo kaŋ. I maŋ diyaamu wo tumoo, sanji 2, m be sabanjaŋo le kono, m be biyo meŋ to bii. M bi naa duŋ kaŋ sabanjaŋo le kono teŋ. Ɲiŋ la bankoo taa niŋ saayiŋ teema. Kuwo meŋ bee keta. Niŋ Barrow funtita waati wo waati, a be a faa kajafi la, a be kuma jawoolu fo la a faamaa ma. Niŋ kuu kuruu wo kuu kuruŋ keta, i ye a bondi i kuŋo to, i ye a laa UDP kuŋo to. UDP nkoolu le be naa soŋ na baŋ, itelu niŋ Barrow ye naa ke kiliŋ ti, puru ka bankoo dookuu. Fo Barrow le maŋ kaliyaa ko a be bankoo dookuu la le? A ko ali ye ko, niŋ ali ye bankoo dii n na, m be bankoo dookuu la le. Kunuŋ, n niŋ n faaɲoolu le be political party kiliŋ. Bari saayiŋ ŋa n fansuŋ political party wo le loo, m be dookuwo ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, ali nene maŋ meŋ je ali ɲaa la. Tappaleolu kafuta ɲoo ma, i ye bankoo kutu Adama Barrow bulu. Sanji 2, miniki manakoo be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo korita taa noo la siloo kaŋ, bankoo korita taa noo la ɲaato. Bii, niŋ n naata a moyi ko NPP nkoolu ye bankoo tiɲaariŋ koolaa, 200 million, how many billion i ye meŋ duŋ Gambia la. Niŋ n naata a moyi ko wolu le lafita ko itelu niŋ UDP nkoolu, political partyolu ke kiliŋ ti puru ka bankoo dookuu, bankoo tiɲaariŋ koolaa. Ali be soŋ noo la le baŋ? Fo ali be soŋ noo la le baŋ, baadiŋ Gambiyankoolu? Hadamadiŋyaa le mu, niŋ i naata le i ye a fo ko n lafita le ŋa ke kiliŋ ti. Misilimoo buka a fo moo ye ko n maŋ lafi n niŋ i ye ke kiliŋ ti. Bari ka ali nene, ka ali daa bula NPP la kafoo kono, puru atelu niŋ wolu ye dookuwo ke. Tiɲaaroo meŋ bee keta ɲiŋ bankoo kaŋ, ka naa too jawoo sembee UDP nkoolu la. Ŋa a miira UDP nkoo bee ɲanta bori la wo ma le, m be biyo meŋ to. Bari keebaalu ɲinnu moo te wolu yaamari noo la. Kaatu i ye meŋ loŋ ntelu maŋ a loŋ. Duŋ i ɲanta a loŋ na le ko Barrow be, wo le ye a tinna niŋ m be jee coodi kaŋ. I ɲanta a loŋ na le ko Adama Barrow be daameŋ nooma. A tiɲaata a bulu le fo a pareeta. A te bankoo ɲiŋ topatoo noo la. I tara miŋ to. So wo to niŋ Barrow ye tiɲaaroo ke, a ye bankoo sayi kooma, a ye bankoo la economy bee tiɲaa. A maŋ bankoo samba noo, a maŋ bankoo dookuu noo, fo kallandoo ka kaŋo laa Gambia diŋolu la. Niŋ wo ka muru a naata le kannaŋ koteke. Ko ali naa a ye ke kiliŋ ti, puru ka bankoo dookuu. Ŋa a miira UDP nkoolu ɲanta wo understand la baake le. Barrow hamoo niŋ muŋ ne mu. Puru ka UDP la legacy tiɲaa Gambia bankoo kaŋ. A be wo le nooma, wo le ye a kinandi. I niŋ ɲiŋ strategy funtita. Ka a fo itelu lafita dialogue le la, i niŋ political partyolu. Ite feŋ wo feŋ niŋ coodi kaŋ, ite feŋ wo feŋ niŋ ŋaama kaŋ. I be UDP niŋ Mama Kandeh boo le ŋaama kaŋ. Puru i be i too tiɲaa la ɲaameŋ. I be wo le kuwo to. Because bankoo tiɲaata i bulu le fo a pareeta. Adama Barrow ɲolu ye juloo duŋ Gambia bankoo la. Bii moo bee fele problemoo kono. Bankoo be breakiriŋ dulaa kiliŋ to. A maŋ taa noo. Noolu maŋ miira koteŋ soto, because i maŋ bankoo le samba noo. I ka funti ne, i ka a fo ate le ko, ali ŋa muru, ŋa ke kiliŋ ti. Saayiŋ ne itelu hakkiloo be wo jee kaŋ. Already i ye bankoo tiɲaa fo a pareeta. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali taa niŋ, ali ŋa ɲiŋ dulaa korosi baŋ. Korosi taa le duŋ fanaŋ mu ɲiŋ ti, baadiŋ Gambiyankoolu. I ko i be bankoo samba noo la le. Ali ŋa a bula i bulu. Ali ŋa a tu i buloo kono. Bayiri niŋ i ko i be a samba noo la le fo janniŋ 2026. Decisionoo meŋ be taa la Adama Barrow kamma, ŋa naa wo decisionoo taa, ŋa a bondi, ŋa naa a samba TRRC, wo commissionoo to, ka a yitandi duniyaa la ko, ŋa meŋ fo ali ye, wo le fele laariŋ teŋ, wo le fisata. Diina, ali niŋ Barrow ke kiliŋ ti, atelu political partyolu bee, ali niŋ Barrow ke kiliŋ ti, bankoo la tiɲaa, tookuyaa, i ye naa laa ali kaŋ ɲiŋ sanji fuloo bee kaŋ, ali kana soŋ a la. Ali kana soŋ a la, a tiɲaata i bulu le de. A tiɲaata i buloo kono le. Kili toliŋ, siisewo niŋ a be laariŋ kili toliŋ kaŋ, i buka a loŋ ne fo niŋ a wulita a kaŋ waati meŋ na de. Ɲiŋ mansakundaa be laariŋ kili toliŋ le kaŋ, i be lafiriŋ, niŋ a be tee la waatoo meŋ na, waatoo i niŋ political partyolu bee mu kiliŋ ne ti. Saayiŋ banku diŋ si wuli, i ye a fo ko, haa, n ko i niŋ ɲiŋ kaareɲolu bee le mu. Komi i ye meŋ ke 2016 kono. Moolu ye fitiŋ fitiŋ ɲaa wo ɲaa ndimba. Niŋ tiɲaaroo keta Dawuda ndimba, i ko i niŋ mennu be kafuriŋ ɲoo ma, wolu le ye tiɲaaroo ke. Niŋ kuu kendoo keta Dawuda ndimba, i ko hani wolu maŋ wo ke de, itelu le ye wo ke. Ŋa a miira ɲanta jee ko understand la baake le Barrow la strategy mu meŋ ti. Moo barakantaŋo buka baraka kuwo ke noo. A ka always, a ka kaŋ lannoo le soto, ka kaŋ laa hadamadiŋ la meŋ mu kuu jawoo ti, a buka soŋ ka any responsibility taa. Ali ɲanta wo loŋ na le. Hani ɲiŋ moo faa meŋ bee be mini mini na teŋ. President kendoo. Ate le soojaroolu, poliisoolu ye faa, moo fula ye faa jee. Kiliŋ be keso, kiliŋ be laariŋ fonkoo to. Talaata luŋ. Araba luŋ le wo faata. Araba luŋ le ɲiŋ kuwo keta. Biriŋ araba luŋ kuwo ɲiŋ keta, aramisa luŋ, i silaata ka ɲinnu baadee. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali faŋ ɲanta a korosi la, ɲinnu be hawujariŋ ɲiŋ soojaroolu la faa la koto baŋ, poliisoolu la faa la koto baŋ, fo muŋ ne be keriŋ baŋ? Feŋ meŋ ye a loŋ ko kidoo le ye i buŋ. A maŋ ke komi i faata i faŋ ye le, fo moolu ye i buŋ kidoo la, fo wolu ɲanta baadee la wo tili fuloo kono baŋ? I maŋ naa dawoo la fanaŋ. I la kafoo naata Senegal jaloo kumandi ka a naati Gambia kono. Ka naa pillage, ka i faŋ ke komi kuu maŋ soto. Bankoo be sunooriŋ. Bankoo be sunooriŋ. Poliisoolu be ali buloo kono. Ali ka poliisoolu use ka oppositionoo taa ka i buutee. Wo poliisoolu ye faa bankoo kaŋ koteke, ali maŋ naa wolu la buuɲaa dii la koteke. Ali taata Senegal jaloolu kumandi, ka i baati i be pillage kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Ɲiŋ mansakundaa le wo ke. Niŋ mansakundaa muruta atelu kaŋ naŋ koteke, a ko itelu lafita le, itelu naa le itelu ye ke kiliŋ ti. Itelu niŋ NPP niŋ UDP niŋ GDC niŋ doyi niŋ fenkoolu, i ye ke kaŋ kiliŋ ti saayiŋ, ka ke bankoo, ka kafu ɲoo ka bankoo dookuu. Moolu ɲanta muŋ totoo miira jee to? Bankoo tiɲaata i bulu le fo a pareeta, saayiŋ i lafita toolannoo le la, ka kaŋ laa banku diŋolu la. Diyaamoo buka siyaa saayiŋ de. Ntelu ka korosiroo le ke doroŋ, meŋ ɲanta ke la wo ye ke, meŋ maŋ ɲaŋ na ke la wo kana ke. Adama Barrow, niŋ ali niŋ a kafuta ɲoo ma, a be ali buruka la, a be ali too tiɲaa la bankoo kaŋ biriŋ jaŋ fo duniyaa, fo ila yawmi din. Kaatu niŋ Barrow lafita national dialogue la, a be ɲinnu bondi la a faŋ bala ɲaadii le? Fo a maŋ ɲiŋ keebaalu bee jamfaa jaŋ baŋ, bee ɲaa baa la? Fo a maŋ ɲiŋ keebaalu bee baya baŋ a faŋ bala baŋ moo ɲiŋ? A ye mennu katandi a faŋ na, kiliŋ maŋ kata ke meŋ be Barrow ke la ɲiŋ mansa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Barrow ye victimoolu ke politicienolu ti. A jamfata victimoolu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Victim center a buka a faa daa la. Moo wo moo le mu victimoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, Barrow jamfata a bee la. A ko wolu mu oppositionoolu le ti. Mennu ye kuu jawoo ke wo victimoolu la, Barrow ye wolu bee saba a faŋ kaŋ naŋ, baadiŋ Gambiya. Baadiŋ Gambiyankoo. So, ali la kuwo lamoyi aniŋ hakkiloo, ali kana a lamoyi aniŋ jusoo la. Bayiri hakkilimaayaa kuwo, hakkilimaalu dammaalu le ka a talaa ɲoo teema. Muŋ ne be Barrow niŋ a la kafoo moolu funtindi la bii? All this noise meŋ bee be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, all ɲiŋ tootiɲaa meŋ bee be ɲiŋ kalannoo meŋ bee be keeriŋ saayiŋ teŋ. UDP nkoolu le poliisoolu faa, audioolu funtita le jaŋ to. I ye n na moolu muta, i be i soroŋ na, niŋ n na moolu diyaamuta, i be i samba la, i be i correction la, i be i sindi la jee 74 hours, a be i buloo kono, i te soŋ na i bula la. Niŋ NPP nkoolu ye UDP nkoolu muta, kuma jawoo fo la i ma, i te feŋ fo la wolu ma, i be wolu bula la jee to. Sii fatanfansoo be NPP la karoo la. Ɲiŋ bee be keeriŋ NPP la karoo la. NPP maŋ naa feŋ miira koteke, ka naa wuli naŋ koteke ko itelu lafita le, itelu niŋ political party le ke kiliŋ ti, baadiŋ Gambiyankoo. Muŋ ne be maabori wo koto? Muŋ ne be maabori wo koto? Hakkilimaayaa kuwo le mu ɲiŋ ti, hakkiloo le mu hadamadiŋo ti. Sondomoo wo le mu hadamadiŋo ti. Ali m bee ye n sondomoo, ali haketu ɲoo la. Bari ali m bee ye m miira baŋ. Muŋ ne be kuwo koto? Muŋ ne keta, muŋ ne tiɲaata? I ye muŋ ne tiɲaa bankoo kaŋ? Bankoo tiɲaata, bankoo tolita i bulu le fo a pareeta. I ko i be bankoo toliriŋ, i ko i be wo sika la ka moo bee kafundi ɲoo ma. Niŋ feŋ keta i ye a fo ko bari m bee le mu. I be wo le kuwo to. Baadiŋ Gambiyankoo, nte ka dulaa meŋ je, m maŋ a loŋ fo ali fanaŋ ka jee je le baŋ. Ali m bee jee jiibee, ali m bee siŋ ŋa jee miira ɲaa la baŋ. Muŋ ne be kuwo ɲiŋ kooma? Ŋa a je le bii muumee a ɲiŋ fota, bari moo maŋ tara comment ke la, moo maŋ tara diyaamu ke la. Fo a taata moo bee daa la ti baŋ, m maŋ a loŋ. Fo mu ali be a miira komi nda UDP la Barrow toorandoo wo le mu baŋ, hani. Bankoo le tiɲaata Barrow buloo kono. Saayiŋ a be kalandi moolu le ɲiniŋ kaŋ mennu ye a loŋ ko a be kaŋ laa la i la ɲaameŋ. A be wo le kuwo to. Noonte muŋ ne ye a niŋ ɲinnu kuyandi? Niŋ i ko a niŋ UDP maŋ beŋ, bari a niŋ doyi si beŋ. Fote. Niŋ UDP mu problemoo le ti, niŋ UDP ka kasi noo le, wolu mu problemoo le ti bankoo kaŋ. Bari a niŋ doyi si beŋ, a niŋ doyi ye diyaa. Fote. Bari a ye muŋ ne ke, a ye doyi niŋ UDP kuŋo sendi ɲoo la. Naafikoo. Ali ye a je le. Biriŋ i be kampaɲoo la wo tumoo, Lawyer Darboe be kasoo la wo tumoo la. A ka a fo Halifa Sallah ye ko niŋ n jiita, m be ite ke la ɲiŋ ne ti. A be a fo la fenke ɲiŋ doo ye ko, a too fele a bota n koto. Sidiya Jatta ye janna maafaŋ la, m be ite ke la education minister le ti janna maafaŋ la. Biriŋ a gaɲeta, a ye wo bee faliŋ. Saayiŋ wolu ye i la miiroo fee, UDP nkoolu le dunta niŋ, Lawyer Darboe le dunta ate niŋ wolu teema. I ye a je le a ye soboo dundi a niŋ wolu teema fo a pareeta. A ka naa duŋ UDP nkoolu kono koteke, a ka a fo i ye ko, niŋ i ye a je m maŋ ke minister ti, kaari le ye a kenandi m maŋ ke minister, kaari ko ŋa ali bula jee, a too duŋ, niŋ UDP mansakundaa naata waati meŋ na m be ke fenkoo le ke la. Darboe naata a ko i ye ko, tooɲaa le mu, ɲiŋ mu coalition le ti. Niŋ i ko i be UDP nkoo bee taa la ɲiŋ dulaa to, a be koleyaa la baake le. Bari ali ŋa ɲiŋ Barrow la mansakundaa maakoyi. Fo ŋa bo ɲiŋ coalition mansakundaa kono waati meŋ na. Niŋ n na mansakundaa naata waati, ali bee be dookuwo soto le. Simple and easy, very simple and easy. Bari muŋ ne naata ke, i ye wo le use ka Lawyer Darboe kelendi a la kumakaŋ ɲiŋ na. UDP niŋ mennu ye a loŋ ko i bee seloo te ɲoo la, a ye i fara fula ti. Mennu bilifuta ate la, ate noolu taata. Mennu bilifuta Lawyer Darboe la, Lawyer Darboe noolu taata. I ye bankoo dundi ɲoo to. Bii wolu bi naa muru la naŋ kote, wolu la kafoo moolu bi naa muru la naŋ kote, niŋ UDP nkoolu le bi naa ke la kiliŋ ti. Bankoo tiɲaata i bulu fo a pareeta. Bankoo tiɲaariŋ fo a pareeta, baadiŋ Gambiyankoolu. Hakkilimaayaa jee, ali ŋa hakkiloo miira jee baŋ. Ali ŋa miira jee le baŋ, ɲiŋ muŋ ne be ɲiŋ kuwo koto? Baadiŋ Gambiyankoolu. Ɲiŋ ne mu n na miirayaa ti, bee fanaŋ ye sii i ye ɲiŋ audio lamoyi. Fo m be meŋ fo kaŋ, a ye sense make le baŋ, fo a maŋ sense make. Muŋ ne keta, muŋ ne ronta, niŋ Barrow funtita naŋ ko, niŋ NPP nkoolu funtita naŋ, ɲiŋ allegation meŋ bee be keeriŋ, ɲiŋ waaliyoo meŋ faŋo be keeriŋ ɲiŋ waati kuntundiŋ ɲiŋ kono. Kunuŋ, kunuŋ, kunuŋ i ye UDP nkoolu la moolu bula. Bii wolu le naa funti naŋ i ka a fo moolu ye ko, ite lafita le niŋ political party niŋ UDP niŋ moo kote le ke kaŋ kiliŋ ti. Muŋ ne be kuwo ko, muŋ ne be turu koto duniyaa maŋ meŋ loŋ? Ɲiŋ ne mu ɲininkaari taa ti, baadiŋ Gambiyankoolu. Hakkiloo. Hakkiloo la dookuwo le mu ɲiŋ ti. Muŋ ne be ɲiŋ koto? Ka Lawyer Darboe dooyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka saayaa nankuti Lawyer Darboe ma. NPP nkoolu le ye a ke ɲiŋ bankoo kaŋ. A la announcementolu be jaŋ ne. Senegaalolu ye a la baŋ, a la saayaa announce jaŋ to. NPP buloo be a koto, itelu le ye a ke. Dindiŋ meriŋo loota television to, ka Lawyer Darboe dooyaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, bee tuloo be a la, bee ɲaa be a la. Je, bii, Rambo Jatta ɲolu, Barrow laata wolu le la. Rambo Jatta ɲolu funtita. I ko ɲiŋ polisoolu mennu faata, UDP nkoolu ɲininkaa, itelu le ye a faa. A maŋ naa ke tooɲaa ti, i maŋ Rambo bondi a la dookuwo la, i ye a bula jee to. Meŋ too ti, meŋ too ti. Ɲiŋ bee be keriŋ, ɲiŋ bee be keriŋ UDP nkoolu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Humiliationo meŋ be laariŋ UDP nkoolu kaŋ jaŋ, baadiŋ Gambiyankoolu. Niŋ ali ka muru naŋ koteke, ali ka a fo moolu ye ko ntelu lafita le n niŋ ali ye ke kiliŋ ti. Ali moo juloo duŋ bankoo la. Bankoo la tiɲaa meŋ be ali buloo kono, ali bankoo ɲiŋ dadaa, ali ye a tara ɲaamiŋ, ali ye a ke wo ɲaama, n niŋ ali ye ke kiliŋ ti. Bari bankoo la ɲiŋ tiɲaariŋ, opposition kiliŋ maŋ ɲaŋ na soŋ na i niŋ Barrow ke kiliŋ ti jee. Niŋ i sonta a la doroŋ, turu jawoo be laa la le la. Turu jawoo be laa la le la. Gambia diŋ kiliŋ te laa la ali la koteke ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ ali sonta ali niŋ Barrow keta kiliŋ ti, ali ye ɲiŋ bankoo tiɲaariŋ koolaa, a maŋ bankoo topatoo noo, a maŋ bankoo dadaa noo. A ka muru naŋ a ka a fo ali ye ko, ate lafita le ate niŋ Gambia diŋolu ye ke kiliŋ ti, aniŋ oppositionolu bee dialogue, i ye ke kiliŋ ti, i ye bankoo dookuu. I duŋ ye i kali le ko ite be bankoo dookuu noo la le. Yankuba Darboe hayinoota, a la problemoo wulita, Barrow daa be a koto duuma, a be jamfara la, bari a daa be duuma. Wo si naa muru naŋ ka a fo moolu ye ko, wo bee be tiɲaariŋ moolu bulu, ko ite niŋ moolu be ɲoo la wo la. Ite ye ntelu la moolu muta kunuŋ, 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 i ye i bula. 3 days i be i buloo kono. Wo soomaa ate ka naa muru naŋ ka a fo Gambia diŋ ye ko, n lafita le n niŋ UDP nkoolu ŋa ke kiliŋ ti aniŋ political party koteŋ. Ŋa bankoo dookuu. I ye a miira ate lafita bankoo ye dookuu baŋ? Bankoo meŋ tiɲaata ali buloo kono fo a pareeta. Niŋ ali ye a loŋ ko a tiɲaata ali buloo kono, ali moolu fuu bankoo la, moolu ye bankoo dookuu. Bari moolu niŋ ali te ke noo la kiliŋ ti ɲiŋ bankoo la ɲiŋ tiɲaariŋ bulu, baadiŋ Gambiyankoolu. Kebaa disrespect meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ. Dindiŋ meriŋolu be i daa sawoo fo la Kebaalu ye. Kebaa maŋ horoma soto, i maŋ Kebaa horoma noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Dindiŋolu be Kebaalu neni la ɲiŋ bankoo kaŋ. Mennu ye i niyo laa ɲiŋ bankoo le. I faamaaɲolu be bankoo laarandaa koto wo tumoo. Doolu be diyaamu kaŋ ɲiŋ daa sawoo fo a maŋ bee tara jaŋ to. Fo ali ye a miira Barrow, Yaya Jammeh kelendoo maŋ ntelu bee tara Europe kono jaŋ. Moolu ka loo i ka a fo telephone koto, hey man, kay suma waxee, niŋ nte diyaamuta, nte ka taa Gambia, December damaa wara dem Gambia. Hani demonstration wo tumoo, moolu ka i la ɲaadaa face ɲiŋ maabo le, puru ka taa demonstration wo. Wo bee keta ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa a bee je. Bii Barrow ye wolu le kuu, a ka naa loo moolu ye ko, ate niŋ APRC nkoolu ye ke kiliŋ ti, wo ye fisa niŋ UDP nkoolu ye ke kiliŋ ti. Ka kafu ɲoo ma, ka Rambo Jatta ɲolu, jaahili Jatta ɲolu naati moolu la bankoo kaŋ. Ka i murundi naŋ State House kono, ka i samba national duty la, South Africa ɲoo to, deputy ambassador yaa la. Ka Fabakary Tombong Jatta sindi National Assembly to, ka a sindi UDP nkoolu ɲaata jee, wo bee hara ɲiŋ ka luwo loo jee. Niŋ Barrow lafita niŋ UDP nkoolu ye ke kiliŋ ti, a be wolu le bayi la foloo. Niŋ a lafita a niŋ UDP nkoolu ye diyaa, a ye Fabakary Tombong Jatta bayi National Assembly to, Rambo Jatta bayi ambassador yaa la, deputy ambassador yaa la. A ye Seedy Njie bondi National Assembly la, a ye a bondi jee to. Disrespect ko ye kaaɲaŋ dulaa soto ɲiŋ bankoo kaŋ wayi. Barrow ye dindiŋ ɲaadundi Kebaalu la. Dindiŋ meriŋolu, niŋ i maŋ UDP neni, i buka kodoo soto noo. Fo i ye UDP le neni, i ye jawuyaa UDP la foloo, koolaa ite ka naa recommend Gambia bankoo kaŋ. Ate si naa muru naŋ ka a fo moolu ye ko ate niŋ UDP nkoolu ɲanta ke la kiliŋ ti le. Ali la bankoo tiɲaariŋ koolaa, ali moolu moyindi. Ali moolu moyindi, baadiŋ Gambiyankoolu. Ŋa a loŋ ne n na ɲiŋ kumoo, a be futa la i ma le. Bari meŋ ka diyaamu bii joo la, n maŋ yeema de. N ka korosiroo ke, n ka tara deeriŋ. N be ka update ke, n ka tara diyaamu, normal diyaamoo la teŋ taariŋ, taariŋ, taariŋ. Bari n ɲaa be kuwo bee la, n tuloo be a bee la. Politiki meŋ be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a maŋ faliŋ, niŋ Barrow maŋ faliŋ, politikoo ɲiŋ dialogue te ke noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Because naafikoo le be ali ɲaato, wo le mu Adama Barrow ti. President jawu baa le be ali ɲaato, ali maŋ meŋ loŋ. A ka meŋ fo ali ye santo to, a ka meŋ tabi duuma, i maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ ali sonta, ali niŋ Adama keta ke, a be posinoo dii la ali bee la, ali bee be faa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali be a loŋ na ko ɲiŋ ne lafita mansayaa la Yaya Jammeh ti. Ɲiŋ maŋ paree ka jii de. That guys. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jaa, ali la baadiŋmaa la Big Joe. Ɲiŋ ne mu n na hakkilimaayaa ti, hakkilindi ti. Ka a yitandi ali la ko le be keriŋ.